Ecoaf, notre ambition, votre réussite. Chers économistes, السلام عليكم. معكم أمين نصر الله حسين في la page Économiste Africain بالدارجة، www.facebook.com/ecoaf دارجة. هذا الفيديو c'est en partenariat avec Ecoaf Pont 2016 pour les cours de soutien universitaire et la plateforme Tedris. De toute façon, vous allez retrouver l'ensemble des vidéos ديالنا في la chaîne YouTube. En même temps, تقدروا تلقاوهم في tedris.ma. Alors, هاد la vidéo خصصتها بالنسبة les universitaires ديال S5 و ديال S1. S1 يعني غتشوفوا هادشي في l'introduction à l'économie concernant l'histoire de la pensée économique, c'est la dernière partie اللي كيدوي عليها le professeur. بالنسبة لصحاب Ecoaf، بالنسبة لصحاب économie et gestion S5، غيكون عندكم هاد le module اللي سميتو l'histoire de la pensée économique. نبداو على بركة الله. اول حاجه خاصنا نعرفوا بان l'histoire de la pensée économique كتخلي لاي économiste يعرف التاريخ ديال la science ديالو. علاش؟ لان هاد la science هي واحد la science عندها تاريخ عميق جدا، فيه بزاف ديال les débats économiques، وهاد les débats عرفوا الاوج العطاء ديالهم ملي دزنا واحد المرحله انتقاليه من الاقتصاد de subsistance لواحد الاقتصاد marchand. يعني ملي دزنا لواحد الاقتصاد فيه le système ديال المقايضه، كنا كنحاولوا نعيشوا ensemble، كنعيشوا كل واحد كيحاول يدير واحد la production ديال un bien spécifique. كنا عايشين في واحد le mode ديال ان ما كانش عندنا واحد la monnaie اللي كت circuler في l'économie، par opposition لهذاك le mode d'organisation sociale كان مبني يعني على واحد الثقافه اللي كانوا الناس كيشوف كل واحد كان عنده واحد الحاجه مختص فيها، وهذاك le surplus ديالو كان كي échanger ه مع d'autres personnes. ولكن le premier débat économique عرفوا ملي دزنا من هذا le système هذا، يعني l'économie de subsistance à une économie qui est marchande. وملي كندوي على l'économie marchande، كندوي tout simplement على l'économie اللي فيها واحد une certaine valeur monétaire qui circule. وهنا الا رجعنا للتاريخ نعرفوا بان هذا le mode ديال l'économie بدا مع la Grèce وبدا مع la Chine، لانهم عندهم اقدم عمله نقديه، بحال في la Grèce كانت كتسمى الدراهم. وحنا ك des économistes، باش يمكننا نلقاو الحلول ديال المستقبل، لازم نرجعو نشوفو التاريخ شنو قال لنا، لان التاريخ كيعطينا واحد les lois، واحد القواعد ديال الاقتصاد اللي كتبازا عليهم aujourd'hui باش نقدروا نفهموا داكشي اللي كيوقع في le futur. Alors, l'histoire de la pensée économique هي واحد الماده عميقه بزاف. علاش؟ لان فيها بزاف ديال les penseurs اللي داروا l'intervention ديالهم، ابتداء من Xénophon، Aristote، Platon في القرن الخامس avant Jésus-Christ، en transitant directement 10e siècle، l'apparition du système féodal. وهنا كندوي على saint Thomas d'Aquin، c'est un homme d'église. من تما automatiquement خاصنا ندوزو نهضرو encore على ابن خلدون وندويو على المقريزي. بحال ابن خلدون غندويو على كتاب المقدمه ونشوفو شنو هما les apports اللي قال في الاقتصاد، لان ابن خلدون لديه نقط تحسب له en matière de la pensée économique، لانه هو كان الاول اللي قال لنا بان التاريخ ما خاصوش يجي d'une façon chronologique، يعني ماشي غنجيو نبقاو نقولوا التواريخ العريضه ونبقاو نقولوا ها شنو وقع وشنو وقع. لا، عنده واحد النقط تحسب له en matière ديال le point de vue ديالو en lisant l'histoire. وهنايا ابن خلدون يعني اعتمدوا عليه les économistes بزاف en matière d'analyse économique، en matière de la monnaie، en matière ديال التعامل وسط المجتمع، لان c'était un sociologue. وهنايا غادي نجيو غادي ندويو عليه ان شاء الله في القرن 13. من بعد غادي نمشيو ان شاء الله للقرن 16 وغادي ندويو على la rupture اللي وقعات مع le système féodal وجات l'apparition ديال le système capitaliste. وهنايا le capitalisme، غندويو على le capitalisme commercial و le capitalisme industriel، وغندويو على عصر اللي وقع فيه tout simplement la révolution intellectuelle, la révolution économique et la révolution politique. وهنا غندوي على واحد ثلاث نقاط اللي هي مهمه بزاف وقعت في القرن 16، parce que خصنا نعرفوا بان عصر الانوار، هاد cette époque جاو المحللين. جاو encore plutôt les philosophes، حاولوا يديروا واحد القواعد جديدة وحاولوا رسخوا الافكار ديالهم يعني عبر عوامل اللي هي كانت مهيمنة في هذاك الوقت. لان ملي غنوصل للقرن 16 غادي ندوي على واحد النقاط اللي هي جد مهمه، غتخليكم نتوما تفهموا الاقتصاد، يعني التاريخ الاقتصادي، تاريخ الفكر الاقتصادي، وغتخليكم encore تفهموا شنو وقع بالضبط في القرن 16. هنا غندوي لكم على les mercantilistes. غادي نحاول ان شاء الله ندوي على les mercantilistes bullionistes، ال mercantiliste commercial، ال mercantilisme plutôt industriel. يعني من par la suite ان شاء الله غادي ندوي لكم على في القرن 17، في وسط بداية القرن 18، غنحاول ندوي لكم على les physiocrates. وهنايا ضروري ما ندوي على le tableau économique ديال فرانسوا كيني. غادي نحاول نناقشوه بجديه، لان c'était les premières règles de la comptabilité nationale، لان دوينا على les couches sociaux les à cette époque، دوينا على les trois secteurs، ودوينا على le système productif اللي كيتبازا على l'agriculture. وهنايا ان شاء الله غتكون une explication pertinente. Alors par la suite غادي ندوي لكم على l'apport، يعني la révolution industrielle اللي بدات bien sûr avec une révolution agricole في l'Angleterre، في la Grande-Bretagne. وندوي لكم على l'invention ديال la machine à vapeur اللي حاولت تكون هي واحد النقطة مهمة في la production ديال l'énergie باش دازت la Grande-Bretagne ce qu'on appelle la révolution industrielle، لان la Grande-Bretagne هي اللي بدات la révolution industrielle وتبعوها البلدان الاخرين بحال فرنسا، بلجيكا، les États-Unis، le Japon، ainsi de suite. Alors خصنا نفهمو encore، غادي ندوزو la rupture ديال les classiques par l'apparition ديال la pensée marxiste. و par la suite ان شاء الله غادي ندويو على les néoclassiques اللي جاو يرونفورسيو la position ديال les classiques. Bien sûr في كل courant غادي نكون encore غادي نحاول نشرح بطريقة اللي هي مبسطة كيف ما اعتمدتوا عليا وكيف ما ولفتوني. ان شاء الله par la suite غادي نمشي la pensée keynésienne، la pensée، غندوي على les protagonistes اللي هما كينز وحايك، وغندوي على كاع يعني الحوايج اللي غيخليكم encore تجيبوا de très bonnes notes. Croyez-moi que هاد les vidéos غيكونوا des vidéos اللي هما مهمين بزاف، لان غيكونوا حاملين بزاف ديال les informations، هاد les informations que je juge personnellement importantes dans le cadre d'apprentissage ديالكم universitaire. وحاجه اخرى ان شاء الله، après la pensée keynésienne غادي ندوي على les monétaristes، يعني plus ou moins فريدمان. غنشوف la gestion du patrimoine. غنحاول ندوي لكم على tout simplement ce qui se passe aujourd'hui avec l'apparition ديال les penseurs جداد اللي كنعيشوا معاهم دابا، بحال سمير امين، بحال كروغمان، بحال ستيغلر. غنحاول ان شاء الله ندوي لكم يعني d'une façon اللي هي facile à comprendre، ونحاولوا نديروا une approche qui se base encore sur une pensée اللي هي subjective. نحاولوا حتى حنايا نعطيو الراي ديالنا في الاقتصاد، في هادشي اللي واقع اليوم. Alors جيت ندير une introduction لقيتها déjà 8 minutes et 07 secondes. باش ما نطولش عليكم، la prochaine vidéo في l'histoire de la pensée économique غتكون une vidéo اللي غنبدا بها على l'histoire ديال Xénophon، Aristote et Platon، مع encore les règles économiques اللي حاولوا يفسروهم مع l'apparition ديال l'économie marchande، وشنو هي التاثيرات اللي كانت عليها وسط المجتمع اليوناني à cette époque. ونشوفوا كيفاش Aristote و Platon étaient ولا n'étaient pas d'accord على l'apparition ديال l'économie marchande، parce que خلفات من وراها تعدد الطبقيات وقع وبدا l'effondrement ديال l'économie grecque. كان معكم امين نصر الله حصريا في la page Économiste Africain بالدارجه. هاد la vidéo ce n'est qu'une introduction. Attendez les autres vidéos ان شاء الله في la chaîne YouTube ديالنا، ainsi que في تدريس، ainsi que في la page Économiste Africain. الله يعاونكم.